KCFM 94.1 enka y'omogusii. Bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1. Ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo. Emeyega yunga mone chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende menge. Inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino. Una butambe inka KCFM nero enka y'omogusii. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretu asore na KCFM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretu asore na Alright, abara kabisa jidega chia butogire meronge bire na kianda igore nse moya bono mambia chinsani cha Afrika ya mocho mudogire ndo se soli mambia bono no kugena kone nga olebi ya kigima imeyete ngo Friday kero tubangire wikirano hokoletera amagazeti yiri tukolia rero nchebuno botambe ngoro kwa du omonya kirogo Liga 001 Liga 003 asomoro belio yonchenkuro kunga Ronald Mayaka Brigadier bari asubuhi ndugu jangu engia sana nyasana nomuya monene nomuya bwana chinga kichonsi yere nomuya nande ni garati gare ko bomuya milele na milele taligo chenjia taligo chenji pe ya na yogo kumia tigo buya bwa yaboto isane nande tigatua tokonya bono goteba butambe malika gare goteba Samuel yeli tanga nibere Samuel yes na kuimokia abantu kuruase obotako bwereri ibume wabeka baikaransa asa masikani gotebara se gitabu kia barumia 10 na isano na isetonga na nkoira naraja kuna chekina bweka igada ora kuna chebi na gaiga Isaya meronge nena isato so mai komereza no isato umanya goteba ngere ni gakorosia enjera noye na zero gati umanya gutubukia mache kurwa zebitale abarumie yeyo ngo kwanere nga abarandi n'abantu bengenjo sana egere bantu kunyara kumanya iguru ya Nyasaye barandi batayo nande batatumiri uyiga kurukwa Nyasaye right tigato ko jotole ta magazeti ya bunali taintualika tutari komenta tutari korusia etoko highlight chekabo kwa mmoja motega limbo katika gazeti ya Taifa Leo chitalikiga igando jina 29 litukulia Ijumaa etengo Friday mwako yo bwechiri 2022 nebere buna botamba soko boko kwa numwanjo motega linga seti ne ya The Daily Nation tarikia 29 mutinyo gatano limo mwako 2022 litukulia furahi day headline under siege ngoyo bantu bande bakosomanga siege kubwate kananga yoga somera tumaidene chizere chinyinge chibwate gesongo so under siege aba molekere to munyakero gobwe kiombe kyobo choli ne chimbebe iga Kenya gya IEBC yes Wafula Chebukati asomogano molekera sepeji ya kane gweke peji ya gatano niko bagoteba ganga bono IEBC inseya Wafula Chebukati niko yatwalire chinga kichinkongu maega ya barabu gotangasa bina litwa molekere turi tukurega rongo batagete kurusia physical voter register yes matabu ali agre polling station batete kurusia robatige those electronic kits chiwa identify go sechikumanya bakichikura yes tukarura Raila Odinga goziara chisa segoro yengane iyo ngo tebanga sinali bituombire bocholi bora atenene kero e machine yangire go kolegas usomo nde bichara byangire ko byangire ko somba iyo na wangina mbale kalia ba kolegas yengo sana no sometimes na bakonyora magoko teri go soma buya go sekero kende konyora umuntu buya kira maguto ba chikotema yes machine yanga go some byara nese moya Kenya kwanza kurauna Deputy President William Ruto nero chakire koleta ububa bwayo kubatakana na technology yenga ni chiko kolembere 100% ikibono kia ile Wafula Chebukati korangilie gikaro Jumatane wiki goja ere na bantu bonse bakuriye kero kyo president yes
bakwa negoro yengane number 1 bakwa negoro ya magana voter register number 2 bakwa negoro ya magana transmission of results and number 3 bakwa magana technology surrounding chikure chiko chakaba mutinyo tawana gataso oyole Raila Amolo Odinga kurwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. William Samoei Ruto kurwa Kenya Kwanza. Professor Wajakoya George kurwa Roots Party. Yes. Na boy got David Wahiga. Yes. Kurwa Agano Party. Bane ikarikikere Jumatano nande na roko ni system ko tebanga kere bikare byarangeliwe mwacha inwa abanyeneti agutuma representatives igera abe byekere muri abe inwa abanyene mwagyu tobora nyamabori tosia noro toko tosibanye mugano ini komurekera sepeji akane kweke peji gatana senga seti ya The Daily Nation. As a headline ya gazeti ya Taifa Leo, karata ya hesabu aiga bagukondera by the way chikura buna kirase chi region au igo bakwiranirira chi province ri chinkoro unabona regions unabona Rift Valley western actually ogende central ogende northeastern oche Nyanza Nairobi ogende coast na kampani ngikoro northern Kenya yes. Okay iga bagote banga Nyanza gibata chikura chi milioni 7.1 Nairobi gibata chikura chi milioni 2.4 Mombasa na actually coast region gibata chi milioni 1.9 aiga ndo chi Rift Valley gibata chi milioni 5 gati yechi region chinde bona seba kurwanirira Nairobi na Rift Valley. Rift Valley bona abuno Raila Odinga na William Ruto batagete kuri gichikura ase chimbero chegoro kera matuka ko manyoka sana mbaruwete gaiga abahaki chikura enamba yabahaki chikura korengana kiwango yechi county county ya Kisii gebwata abahaki chikura chief chimisano nemo 35 na batano na 10 igebalire ko Banyanza Nyamira gebwate chief chimisano na 20 na isato chimibere na 53 na isato nyebalire ko Banyanza igo Kisii county Nyamira gere Kisii county is like 2 times Nyamira. Very serious number of voters. Yes, vange sana almost 2 times maze. This is came to realize a constituency ya Wasne nene sana. Yes, you didn't know. It's a big one. Ukwana mangana BBI ni mbale that the problem. Bobasi is a very very big. Nene sana. Ekubati una South Mugranga. Oroboti oro kwane ila senchira yuwa gara sepechi ya kabire gazeti ya Taifa Leo mugano nora sepechi ya kabire gigasenga seti yengana kibona abanyanyimbo bagenderete ukorobotu kibwabo kubwatekana nege kore kemase omo chief administrative secretary bwa magana yechibeso kurukunga Nelson Ributhi amono mokoli emeremo amono mokoli oboncholi omukuru ase chinsemo chiri kyatika baba bakuliana ni wachi milioni 10 naba hivi mugano inora sepeji ya kabere asenga seti ya The Daily Nation asese ya South Africa epeji ya gatatu ba koni family kesi yegetanga ni kiburire boli bwateka imeyense bokoro kunga monkeypox mugano inora sepeji ya gatatu asenga seti ya The Daily Nation tunaomba hiyo ugonjwa isiingie Kenya tafadhali asepeji ya kabere gazeti ya Taifa Leo mungwano ulio bwatwa nebirwanero chibunduke 22 na masasi chimisano sechisemo gicha Kilimani bono nigo arachie igarachie kerokende gotigara samako y'abanyanyimbo keragendete gokorera ubutukikegima erikumanyakana nga kerokende ebirwanero ebinga ya virusity gosekero kenda bwate chi license neye nyuma yenyomba ya ekoba auctioned asinge ncho gotakana kwa masakara nyewe nditi mara moja roboti rwate gore ya Chebukati kuchikumera na bali bakurige kerokyo bo raibwense aiga Kenya litukuri Jumatano no ororebo igo asepechi ya kabire gazeti ya Taifa Leo wone kiombeke bajone chimbebegi ya ABC niko gya kirwe magega ye kugania kwabo gose petition kanya babekira sekigambiro gotenenia ogo kuba cleared gwa clear fast malala kuchikurwana rekero kibuga bana mikaunje Kakamega kigambiro gyatu guteretera ko nachoko but today
Litikuya ro naende kigambiro nkikagire go chikuru ko na chakwabo igoro yekina kende ngao kiko challenge ugwancherwa gose nomination ya Cleophas Malala go chikuru anderekero go kibo governor bwe county ya Kakamega mugano ino ora sepeche gatano nalimo Mike Mbuvi Sonko obegire kinapko tini number 1 yoko bori ekigambiro getange kiama kia Wiper urugo submit elieta lyo monto mungao kubori obo governor bwe county ya Mombasa igoro ko tenga bado Mike Mbuvi Songo na abwa togo semelinga kerokenda barachiko guri bari ko likero kibo governor ya county ya Mombasa ekina na kie abekire bono kyogo tange keumbe number 2 ya IEBC koru ko chapisha ballot papers chibwate elieta lyo monto mungao under Wiper koliki kero kibo governor Mombasa igoro ko tenga Wiper tagire gotigapi kolengane biangerere biaye enchera abaga goteneni uone kiombe ke bachone chimbebe ta chikurwandere kero kibo governor bwe county ya Mombasa ingia akoleka ndase enchera bwana no bwasi sometimes let me not say something anyway epeji ya gata nalimo mugano ino ora maimega igo mwachi asepechi gata de gazeti ya Taifa Leo ne batoroboti igoronga ki omo deputy president wense ya Kenya ibo igo koligi borai bwense gwetere tikiti ya UDA erime ya Kenya kwanza agenderete kubwatira ni wane kina kagenderete ime ya ICC Netherlands neye kubwatekana no mwakili oli orase ekigambere kyo Paul Gisheru gotebekana nga by the way omo kiroli yo monare ga igo gotebanga Ruto nigo amogosete ngango cyare ko mongento nya gakogenderera kurwa oborolio Dedi wagendera gukora igoro gotira kino ora sepeche gatete gazeti ya Taifa Leo magano ora sepeche gatano nakata senga seti ya The Daily Nation abu ase family yo mwakili yo mo olenge korokunga Willy Kimani obeto goitwa amo ne client kiaje gosoli ari gotendere kina emiaka 6 ya elire bone family yaye nigo yesoge tiri tukuligoro na gokorokobekana emiyo mu Chiu Nairobi elinde kubolia serikali nga boene mbwana korolekana goseki gente kinkimaitia sikia chete gochi elinde family ye manyenga nkike rete mwakili oyo goitwa mugano ino ora sepeche gatano gatatu musacha oyo masepeche 11 ga asenga seti ya The Daily Nation igajire kotini elinde kobetereria omusubati oyo amabanyorete omwana isikoli ya sansi abeke elieta lyaye ase birth certificate yo mwana oyo ekiagera ase birth certificate yo ase name of father ebekire xxxx just like kekere birth certificate yo mwana oyo ukonyoro iboire lakini musubati itarasoka name of the father ukonyore chix kobe kuchinyinga ochimoyo I'm alive, I'm here. Obekire. Atachitu kunyoma musubati oyo musayo chikumonyooma kyachokora. Tali komonyoma. Kolengana ne story. Bati ada ita recognized as a birth certificate yo mwana oyo nereise. Timbo ati mochando nabo. Mbu yeli etali ali abekirwo. Eto ketali kunyoma musubati oyo nyomiro no musacho mwao. Musacho yo mwao nera ju demand eli etali ali kwa se birth certificate. Now according to the law. Noroche ise omwana oyo ingino mwana yese konyo mwasa ngao yes abu asanyo musacho yabe responsible nero kwakanira mwana upkeep nero kumwakanira school fees for 2 years consecutively lichiko likomo recognize kwa batatu mwabo oyo na achabe the biological father according to the law eliko recognize musacho iko lichiko limo chingurwo chenchi lieta linere bona se issue ye lieta no onda manyana kiera kikole kwenda but I think onye richi koliko muri recognize as the father inkirita muri recognize renda be printed as a certificate into kionga biological father by the way as richiko diga richiko nando akorosia na but I'm quoting the constitution richiko nando akorosia constitution last week yange yonsi we've been as ebikaro tukukwandira mangana ya inheritance na property rights twarengero actually no chief no principal magistrate onyamira nero kutosomia binte what if yes mungwano ya demand umwana olia amoewe what happens in such a case DNA according to the law DNA go itaba noyo nabo at every right yoko ba responsible but again richikolia bana ligotebo mwana gakoba under the care of the mother but the father can support
I agree with you korengana lichiko na ligoteba brigadier ubwato mwana ukurenda kumate nga isara sikite ande isara responsible. People do that. Okay. Arurabo. Mugano yigora sebeje komene basi. Asebeje kane gazeti ya Taifa Leo obwabani go bwarakanire ko banyuma ye chi project kinyinge gukwama chia gitune serikali ya Jubilee bono korengana no mukone moga yagatanga kerokende serikali ra chiko chagaiga nerera chigukora some of the projects at the same time sepechi yakane gazeti ya Taifa Leo ne botoro botigaga ngaki Raila Odinga litukolia ankia chiko taro ya ime county ya Mandera asara jucha gutara chinsemo ao na kwareganirwa nekyama gya ODM. Mugano nura sepechi 12 asinga sete yigangana kibono deputy president William Ruto akira Bautan kuwatikana no musimamo yegoro yo murubiri yo mugiye w'amasomo CBC onye gaho tebanga Kenya kwanza bune kwire chikura iga egentegetani okora no gutuguterare murubiri yo CBC onjoire naki kuri igoro ga oncho getaga mago tebe go murubiri yo nomia egento bago chigokora yes no go discussing na kibako nyokoro bo mye zaidi omuliki we story yo menya gotebe go chinsenga eyemagega ye team eyemo egokora imirimo nse yabamanyi baime como advice deputy president ngense gosirio murobelio yense ya Kenya nigera abasa kosiri kibase kinyinge na kubachanda abayiboli naende go chaka naenda fresh lakini bono ababare batebanga chiko yo Syria mbama etinga kibase ndenge kyatumikira se CBC mbamanyete oseba wata kinyinge wetani kyatumikira okay mbamanyete okay again let me ask you. No, let me not ask. Asebeje gatane gazeti ya Taifa Leo. No asebeje komera kabe. Asebeje gatane gazeti ya Taifa Leo gekwandirete sikikanene gosera chikwane kiwa sobo chorio bonene boli bosio. Batabu atinguru ya. Ende ingia to monyogiro litukuri to monyogiro. Bono litukuri ya rero Raila agotebaga. Bali barachikotebi kuba step down. Yes. Ikigara bari weak candidates. Bachiko ewemerimo ya serikali. Akibale yene ngomba twara wasiwasi akibale azimio yeye mbando no serikali ni kubwa serikali ni kubwa ndio na azimio ni kubwa my friend azimio ni kubwa pia tayuseng bana serikali ni azimio ni kubwa ujazungumzia mawaziri toraja chief administrative secretary toraja chief principal secretary toracha chi ambassador ne chi commissions toracha chi parastato toracha chi special missions toracha chi regional commanders ne chi whatever chi county commission ndate banga ba chikobutu ndate banga serikali nene ne mia highlight kama banga serikali no banga itari bosaro bajete ndate yarumo ganole next ga hote baiga related hote baiga related yo hote baiga agini bwana urigete ntete kiasana adenga serikali de wala banga yaro faka ndiale na wangora wali kile pamba pension. And by the way, the problem okay, this is the point. Both political factions bonoiga. That's the same challenge bagwati. Yekero wanja na ije karonga na. Nekero mwana siasa kukua na wako tebanga serikali ni kubwa. Serikali ni kubwa. Yes. Lakini antumbaro wako ni kwa jicho la ndani. Angela nanga ki serikali nene by the way. Serikali nene kinywa antumbaro wale mirimo. Antumbaro wale mirimo. Yari kutoka bindivyo spikwa bangire guys. Chipost inchiroro noche. Ekere serikali ya mekuru rekuru na abantu bonse. I agree with you. Like now cabinet secretaries, permanent principal secretaries nakubaliana. Chi ambassador nakubaliana. Kiango. Lakini kero wacha mangana para status umaeta abantu bale bako. Yes, bakaji para status. Lakini let me tell you esa gotoka ngakiro monto kolirwe iranga na bego chikobobo, then there will be a problem. Omanye tell me tell. Serikali kwa kana mande mesara tatabakia se tekere. What do you mean? Keita. What do you mean? Chumi ya Kenya sale gete ndugu yane tutaketa bantaba keba ko le mirimo. Na bomu atiorora gete igo 2017 yakere gente ya chief administrative secretary siko create dinkikia bete. Wako pale na wakunywa pesa, wanakula pesa na kukunywa tena. Yabako le mirimo. Ko aiwe mirimo mbuya. Tiango le gente giga. We need to have a conversation igoro ya uchumi yetu yense ya Kenya. Hakuna haja toro sibiroge vinge vya serikali
abantu baochigwaka n'umushahara lakini nturi go discuss nganga ichibesa chikoro kwa sababu itamalizia kuingia kwa mfuko ya kwanyako calculate ngora igo ikaransta yora hake sabu nga asumu gweka ne county ya Kisii chibesa abantu bagwaka nunirenga bakora imirimo paka nenda abantu bakorera ngambanya gwaka emyaka mengi bazanya gwaka ngamba ligire county ngwae omugabano ngwae na signed into law a budget ya 2022-2023 ya 11 billion Kenyan shillings. Eyo jogoraki. A financial year yo mwaka oyo baka 2023. Budget ya iti igoranye begetese. Ya muisonde sorry, muisonde begetese. 11 billion. Billion? Yes. Okay. Asate betenga chibasi chinyinge chifocus ti asege ntwiko kunga progressive development. Chira chikogendera kuikirania magendera lia chage tie kiralenga abisi. Ngumugabana anda bate clearly ngumugabana ochigozoa. Igabo monto mokongu gochikogenderia binte. Akuru ku James Elvis Omariba Ongwae. Ugobeke birole. Ngora arusi yale sometimes. Katika tienga seti eje DN2 mamulekerete bintu bikega igoro ya magana yetengo metere on Friday yes. Barachi kwego at the same time we article nireke gotebanga how to amicably end a difficult relationship na kyokoro bosani butali ko make sense but amicably aso kuiwana muchando tai yasa baba number 1 kuikora njira naengo I mean, iranjira nenga jam so muntu ndri kuiwana number 2 communicate. Teyo muntu nga by the way nara pimire bintu raro revire BCD. Ebintu bindi bibere bamulekerete ga igenyorero mugano yino mulekera se pull out ya DN tukatika tinga sete ya the Daily Nation. Sepeje gatano kwa gazeti ya Taifa Leo ni boto roboti nganga ki omotengecho oiteta abantu gwetaniri bwe ya mwimense ya Afghanistan noruno robot kwa sekyombekeria Taliban. That was very sad. Tanzania nagenderete komonyokia abantu korwa orosana rorwa Loliondo wa Masai bale bamenyetalie abaragira ba Kenya ikiara ngabono igo bakale ko mutwe bali bamenyeta chinseme chia Loliondo so serikali ya Tanzania gatebanga liwe walo boikabarusi waroro County ya Vihiga mugavana Wilbur Otichilo nigatabireke ngabakori emiremo bali bakorukunga community health workers 519 banyale kuri kuna serikali on permanent and pensionable terms eyema igayo kugenda without emeshare myaka erenga ebere mugavana inora sepeje 22 asenga seti ya the Daily Nation at the same time epeje yeyo ababwatani bomo sike William Ruto kurwa se chinsemo cha Rift Valley nigo gaiga balire ira yo chikwenda kyo mulemba sorgo ngurura Rift Valley chinga kichi campaign no bacholia bonene buracho kolekana omwakoyo litukolera rase gazeti ya Taifa Leo cha kirepeche 13 goikepeche 15 gatatu yekwanete abanyangero ao lakini by the way mugano no gaiga bakwanete kerwa bagenda gukwana basani babo mboso mbale gaiga babo Rayvani ndo chiri tukolera mbakwanete murario yo mogaiga okurukwa William Tufa William Tufa by the way yagotaviga once you become a celeb menyogiro nerego kubwati menge Tufa obeire ogokagirunga nale no bosani no musubati umunyangero kurukwa Sylvia Saru lakini ekero bagotebanga obeire nere asobosani bagotebanga sababu nelinga nkomokonya ara sensemeli musiki lakini Tufa bwesokiri bagotebanga egenteke mutagire kumanya nyo muntu mbwate familia nansigete nega singo korane yoboralia ne familia nale rombegete number 1 so hizo ni tetezi tu ambazo si za ukweli kunganchirole nkwana kantu kitakingi sana and it's actually one of the proposals narwete kero twalinge training n'abantu abayiga ba Association of Grassroots Journalists of Kenya na Media Council ngabatebi they need to kolengereria bachaki department ya guidance and counseling which ya sabaralia na balikiwa mangana maye this is what I mean. I think onya abantu mbale bamenyere tobugima butabwa kibosibole buya abantu bakorukunga celebrities
celebrities baroka barali TV chi radio bantu obwaterie tali nene bajete nkuma bantu mbayo bamenyere to bugimo bakongora trust you me. And also you so weta you are not having a private life. In fact Princess Diana oyokwete England it's because of her big name. That's why I quit, because abantu bechikamera bana kumubwati kirase mpaka akeba chakalini gali gotama ko chia secretary private akanyore accident nchera. Pole sana. Bantu mbayo bagwetera chinga kichinko nguna bantu bwati litalina. Yani okanyora bwate. Tell me. Okanyora litukirimo Ruto'S uchikire mechango 12 litukirimo. Chikadi kura zero. Yes, andikiro mondata ke toto me something na andikire heavy. Kiano bwate. Ndebi na kyukwe. Kolengane birengere byabo. Ndebi na kyukwe bagana Ruto'S. Kero mondata te ko musani hono en Facebook. WhatsApp na fuata. Nada kumanya na kyoko kora na kyoko rara na kyoko boka, kyo cha kwali lunch. It is difficult to be a celebrity. Alafu pia ukiwa na mke mjeuri anayekufuatilia katika mtandao. Anataka kujua who is this? Moyo raikige. Moyo raikige tekila kialika. We have a problem. Ese aboganda sepeje meronge bere nakane. Ya ruro gochika gochia saba ali mubonsi bagendere tombugiro bono iga. Ngasengencho bagwa kanu chipesa chinke. Kuira ne gasi baerero. Ero Friday. Oseba kutu. Tarashinan. Oseba kutu gasi. Chole kemo. Ogano ino ra sepeje meronge bere nakana senga setie. Bega to bwate sato choka. Tima suru bwate kento ndega serugishyo suru naba. Ogenda sega sero gana mabagaye mere matangaza ne biasara nabo igo bichorisi abantu bali basiriti amagima abo turigere lichiko sorry. Moragwese Kenya Mosque Uhuru Muigai Kenyatta na chagetia maminyoko asafari rari litkuri igoro kurwase amagacho AKICC. Yes. Timu ya Gor Mahia neli ya AFC Leopards. Mbachikonyora shilingi milioni 10 yemo bwango iga kurwase umuragwense ya Kenya Mosque Uhuru Muigai Kenyatta ichi abalirete ira. At the same time omogosori yatawe timu ya Manchester United moroke Cristiano Ronaldo almaarufu CR7 igo bara tebire na bara chikosoka kurega serokia Old Trafford na kuira na sege serokilege Juventus asaruete no yongolengana no mu manager ye moroke Joe Mendes. Nara igoro sege seroki chikoso na bagosoria na ramulekere iga by the way amagana ya safari rally mungu anaro likire message getega akorokunga Simon Atandi Simon Mumanyi Atandi. Yes. Mungu anonguli yaro MCA by the way kwe word ya sense igakoteba iga there is no weak candidate once he has submitted papers to IBC he or she should be respected because amepitia mengi hata kama ako independent. Yes. Anafaa heshimiwe na otale gotebanga ne kiro kyo wa MCA ko likuru sensi paka nara gotengo ino mwana siasa na nenkoli yale kero. Sasa ndio tuingie Manyata Embu. Embu. Manyata Embu. Manyata kule Embu. Yes. Omungwano yo momo sacha kamiri. We miaka ya gatunanyomete. Yes. Ekeranyomete omosacho yo kontara genderera. Sababu kiragere omukungu wako musacha chindoe. Sababu kiragere era rugu no mukungu abantu baita benge ne bwerete ngito musacha. Tinga getigo sababu nero. Teyo. According to me. Asante. Mojo motegareri omusacho yo iganje tegutara nakonya gutioroka nakonya kugamba abantu. Yani anje temushene unabakunyiruka gosping igabwe tabe celebrated on International Women's Day. Lakini biologically no musajali igotaka kwa classified. Lakini kolenga igobono biologically igaba ndumba bakole igaba kumuna bakole bintebyo. Okay, whichever the case. Fine, that was on a light note. Omosacho yobono obere gako na ko gospel na kobeka mushenako na kugambo koba mangana yaba koba mara bakoletero ko mate brigadier Yarebe kale kukwame wakwana mugokoro chire moino mate no tuwengana brigadier onkuru bunare gatina ya brigadier ndokelia kwa urigiri rata ke ndokili ngimure tibu ya oteba mata ni idiot sana oteba kabisa
gakuru aliyo jasen ai ke mungu anu ulipotera akambire rero bono iga amote iri kuri brigidio tega brigidio bado muntu muri Bantaumba robaidena na basensi sana. abantu abo Kiswahili bakoro kumwambi awakoze la kwamba Haya, turudi kwa Rondo basi. wa mukaya akabaga kumubwati naenda akabaga akoleto jiro voti ngumusajo igabwate perepere nyinge Wetaniria abantu bobe amaeno musubati yo mukaye akachikubwati akanyone kene musacho yaga tari gukiri munwa musacho ira ndirizuke limo chise jamogoro baiga ensa ya mokubo kumuramura kajora mukaye ge kolereti abo tete kabisa kumuboli ngaki omuwanji ngaki enge ngikia balero nakyo irurete Yana kirurete. ya konyoro mujando kyo konyorire ngayaya muwashimbi yande mchwango gojuka ransega muswadi yo kumunanga njuka ransega gigaiga note njuka ransa mungwaro lyo gojo ikaransa iriya ikaransa reiga akurikire lyo muswadi gatare banga oroe pa kai Ngwati ngo. gaturo muswadi akuru musajo roe pa kai musajo gositoka ngikiaba yangiyo komboli omuntu yubwato kuna gwetania abantu kirite kuna gotono tora mangana kurusiora nkoirora pa onde musaje rwo gikumoka ngake yabere boba oroye pa kai abona ituga musaje uri mata chitiko kana mukungo likende liliakirete naende orwo mogonge pa so anyomborale utakonya no mata ko kole mirimo no nyomba igengenje yo gwako munwa utakonya no mwako koleta kende ga igore responsible hindi yuko bikora perfect no kole menu iyo korore onda gitoti ko munwa iyo nonje kwanse lilieta sana ngoimo ko musaje uriyo perepere mwako lia kada karara oikabono ndora manyege ntokiabeire orari nejindo ejintindi lakini kagenda korara bachi abamenya ngabo mbachite jirani bakasoa gutiyotera iri muswati yori moite mwani kwanza tusaliriri yeto nonye nintuga yako no kwaka rigogi bandi bago jaka goseka muswati yori akabatevinga na ino genda morale ambuo nende. Allow me say this as we go. And I think again take went kuchira basubati bonse bategerete mambi abono. Abasubati Especially barabara sinyomo. Wanyamba libalengera yuzigobo. Aye koromo sacho teroranga no musacha kusita feel ko musacha na ande takoba musacha. Trust you. Koromo sacho te iwanga no musacha motebi unatali musacha. In a real sense, he will stop being a man. Nekerara atike ko musacha. You will know you don't know. And again to kende tiango tebi dudus. Make your musacha feeling a giant. He will be a giant. Make your musacha feeling is a king. He will be a Trust king. you me. Pakobe queen bona yo no musubati yo. Muno mongi no yo muna mokai. It hurts me when I see. Let me not complete the statement here. It really hurts me. Akili kichwani. But na yo musacha chita vinchire chita bwenere tikuruwa sabasacha. Twakolire. Timeme chintambe ne emenwe chuchuchuchuchu. Oko bwana magago nyakorie mete. Yole gazeti yao ya Taifa Leo manyayo bara na magazeti jira yo ikira no mwajo motegereri. Arura page no era gazeti no era maima ya The Daily Nation. Enyorere we manyaya manga. Ezebeli ya Facebook tibiwa woto bwate KCFM 94.1 ezebeli ya YouTube tobwati kabisa. Like, subscribe na share elinde tukina sobwamo. Sicheze mbali. Ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero. Ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero. Egere nyore nsome gazeti
titukiri garia rero egekogera babaira matuka mange bagokora egento tokuruka ng'a discrimination gocha somogaka mosacha kegure chigaseti ngosoa mario nchake gosoma buna emeremere rituko ria rero nchake gotebia abanto baito ngikegenderete omusacha nyasaye kigure babakerebi 2022 omwaka oyo iga bwobochori ngikere obono. I have to go in here and I have to read my magazine egekogera ng'a onyakiro gogo bakonya kuyanjanjaga nechigaseti lakini bono nanje nonda omusacha kigure egerendeza magazeti rituko ria rero 2022 kigure tutagete kurigireria mang'ana amana naye ngencho ngikero bono nongo ikaransi ekirugo kiane ng'ai bambekirete omusacha gokobera okobogo kwa moina ritukeri garia rero nande nongo ikaransaga timanyithio embuga bubeye tokorabanera omonyakero go ng'ai agenda ataraika mpaka jinsi ekiga egere tubika egeganchete chichibiswairi. I have to read ye Gesongo, ye neringi ye nerongo nyara gurigireria ebisongo na bisomete kabisa. Musacha ngosoma buna emeremere. Yes. Nganyete omonyakiro ganya gocha egere torigireria amang'ana aria iroborito kabisa asa magazeti abura gakia amang'ana nare enseye mang'ana nare ense ya mabou sana munyakiro gogakonya gochanya kubwata ekiaye chibiswahili naende omaete aikosi omongwana oyo ebiswahili ebi biaye ni mswahili wa pale Mombasani anaongea Kiswahili mzuri sana tigachichega tochambwenera magazeti aliako manyango moisi ninsomete mbwate gaseti iria omonyakiro gagotwara orionde nagiri iga riririnde ng'akiri igoro riga riga riririnde 003 neri nene ayo omonyakiro